Pemerintah Bangladesh pun minta Malaysia izinkan 17.000 pekerja migran masuk Kuala Lumpur. Tak cukup banyak lagi ke orang asing kat Malaysia ni? Kenapa nak bawa masuk lagi? Dengan berkurangnya jumlah TKI asal Indonesia di Malaysia, anggota DPR Malaysia mengusulkan perlakuan khusus bagi tenaga kerja dari Bangladesh dan India. Usulan tersebut langsung memicu perdebatan di kalangan publik Malaysia, dengan sebagian mendukung langkah tersebut untuk memenuhi kebutuhan tenaga kerja, sementara yang lain mengkhawatirkan dampaknya bagi Malaysia. Yang beberapa pengurusi saya juga yang menyentuh tentang Petronas, yang mana saya baru menerima maklumat. Satu projek bertajuk Provisions of Engineering, Procurement, Construction and Commissioning (EPCC) for Methanol Effluent Treatment Alliance Project at Petronas Chemical Methanol Sdn Bhd yang dianggarkan bernilai 350 juta ringgit. Isu yang dibawa kepada saya ialah syarikat yang ditawarkan projek tersebut sedang berunding dengan metanol untuk membawa masuk pekerja daripada luar, terutamanya daripada Bangladesh dan juga India. Sedangkan mengikut kontraktor-kontraktor tempatan, pekerja-pekerja tersebut boleh diperolehi daripada pekerja-pekerja tempatan. Kerja-kerja seperti contohnya scaffolding, manpower supply, supply of material dan yang lain-lain. Semuanya boleh diperolehi daripada local contractor. Justru saya memohon kepada kerajaan supaya menasihatkan Petronas untuk tidak membuka pintu kepada pekerja-pekerja Bangladesh dan juga India bagi maksud melaksanakan projek seperti yang saya sebutkan tadi. Ianya akan memberi kesan kepada Labuan yang hanya mempunyai penduduk 100,000 orang. Sebentar ya teman-teman. Jadi sepertinya beberapa bulan yang lalu PM dari Malaysia ini kan berkunjung ke Bangladesh ya. Dan salah satu poin dari kunjungan tersebut adalah pihak Bangladesh meminta agar ada tenaga kerja tambahan yang dikirim ke Malaysia, tetapi bukan tenaga kerja di level bawah, tetapi tenaga kerja di level menengah. Dan sepertinya ini akan dipenuhi atau diberikan lampu hijau oleh Perdana Menteri Malaysia. Yang berhormat Tuan Pengerusi, saya juga ingin memaklumkan di sini bahawa metanol ini raw material dia datang daripada negeri Sabah. Jadi peluang-peluang pekerjaan selain daripada warga Labuan, warga daripada negeri Sabah juga harus diberikan peluang. Akhir kata, saya ingin nyatakan sejelas-jelasnya di sini bantahan saya kepada Petronas Metanol bahawa saya selaku ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat tidak bersetuju warga Bangladesh, warga India bekerja di Labuan hanya untuk kerja-kerja sepele ataupun kerja-kerja buruh kasar, kerana Labuan mempunyai pekerja mahir, separuh mahir untuk diberikan peluang pekerjaan. Nah, ini salah satu anggota parlemen di Malaysia justru ya menentang adanya usulan seperti itu. Dikarenakan apa? Tenaga kerja yang berasal dari negara mereka sendiri, Malaysia, itu sebenarnya sudah memenuhi syarat untuk memposisikan bekerja di level tersebut. Terutama apalagi bahan mentah atau bahan baku dari pabrik-pabrik tersebut berasal dari Sabah. Jadi diminta agar masyarakat ataupun rakyat Sabah untuk bisa juga bekerja di perusahaan-perusahaan ataupun kilang-kilang yang memang ada saat ini. Sri Anwar Ibrahim berkata Malaysia akan memberi pertimbangan utama kepada permohonan pekerja Bangladesh yang kehilangan peluang akibat perkembangan politik di negara mereka. Perdana Menteri berkata kerajaan Bangladesh telah membuat rayuan kepada Malaysia berhubung kemungkinan menambah pengambilan pekerja dan golongan profesional dari negara berkenaan. Menurutnya, pertimbangan akan diberikan dengan sekurang-kurangnya pada fasa pertama tertaluk pada semua syarat dipenuhi. Perkara ini boleh dilaksanakan secepat mungkin.
Perdana Menteri berkata demikian dalam sidang media bersama Ketua Penasihat Kerajaan Sementara Bangladesh, Dr. Muhammad Yunus, selepas mengadakan pertemuan dua hala di Dhaka pada Jumaat. Kan kecoh baru-baru ni orang Bangla, orang Nepal berlambat-lambat dekat KLIA kan. Apalah kerajaan ni buat? Orang Malaysia pun banyak lagi tak ada kerja tapi nak menggajikan lagi orang asing. Tak cukup banyak lagi ke orang asing kat Malaysia ni? Kenapa nak bawa masuk lagi? Jadi jomlah kita kaji sama-sama. Pemasukan pekerja asing, adakah ia bentuk keuntungan ataupun keperluan? Ada satu sektor kita panggil 3D, iaitu Dirty, Dangerous and Difficult. Seperti sektor perdagangan, pertanian ataupun pembinaan, mereka dia ada high demand terhadap tenaga buruh. Kalau kita tanya belia ataupun graduan universiti hari ni, ramai takkan minat nak ambil kerja 3D ni atas faktor gaji dan juga keadaan pekerjaan. Orang kita pun tak nak buat kerja pembinaan semua ni. That's why kita masih lagi ada demand dan juga keperluan untuk pekerja asing. Tapi benda ni perlulah dikontrol dan kurangkan kepergantungan kepada pekerja asing. Jadi apa yang kerajaan buat? Kerajaan bekukan permohonan kuota penggajian pekerja asing sejak daripada 18 Mac 2023. Jadi apa yang korang nampak dekat KLIA baru-baru ni dekat 31 Mac tu adalah dalam kuota yang diluluskan sebelum 18 Mac 2023, and that's why diorang pun masuk ikut KLIA, bukannya senduk masuk ikut gold. Tapi isu yang utama adalah bila diorang ni habis kontrak, sepatutnya diorang ni balik ke negara mereka. Tapi of course lah, manusia ni banyak yang licik, so patutnya diorang balik, tapi diorang tak balik, diorang overstay dekat Malaysia. Dan diorang ni tak boleh nak continue kerja pakai kontrak yang dah habis tu. Jadi diorang ni duduklah kat mana-mana diorang boleh duduk dan kerjalah apa-apa yang diorang boleh kerja. Jadilah cashier dan sebagainya, kerja secara tak sah. Dan inilah kelicikan manusia. Dan dekat sini kita boleh questionkan efisiensi immigration, tapi itu kita sambung bab lain. Soalan yang tepat kat sini, macam mana kita nak balancekan tenaga kerja ni? Kat Malaysia kita ada Kementerian Sumber Manusia atau kita panggil KESUMA. KESUMA Ya, di Malaysia sudah dicanangkan bahwa Malaysia adalah rumah kedua bagi para pekerja asing, terutama yang berasal dari Bangladesh ataupun India. ketat dengan pendirian mereka untuk bekukan kuota pekerja asing dan mereka berprinsip untuk memberikan keutamaan kepada pekerja tempatan sebelum berikan kepada pekerja asing. Secondly, kesemua dalam proses menyediakan rangka kerja dasar sumber manusia negara untuk tahun 2024 hingga 2030. Konsepnya dekat sini dia akan tackle isu struktur yang berkaitan dengan pembangunan sumber manusia dan akan ada beberapa intervensi dalam pasaran buruh negara. To be fair, kita memang takkan pernah ada pekerja asing dekat Malaysia ni. Even orang Malaysia menjadi pekerja asing dekat Australia ataupun New Zealand dan sebagainya. Tapi how we control this situation is what make it difference. Kenapa rakyat Malaysia wajib bantu pekerja asing di Malaysia yang ditindas? Dengar elok. Pertama, majikan tempatan yang ambil pekerja asing ni sebab mereka nak bayar murah dan mereka nak eksploitasi pekerja asing ni untuk buat sesuatu yang tak setimpal dengan gaji mereka. Jadi, majikan-majikan yang macam inilah yang mencipta naratif Melayu malas. Sebab mereka nak halalkan tindakan mereka mengambil pekerja asing. Yang kedua, kalau rakyat Malaysia bersatu dengan pekerja asing untuk menuntut hak mereka, maka lama-kelamaan majikan kapitalis ni semuanya rakus, akan rasa tertekan dan akhirnya mereka akan kembali mengambil pekerja tempatan. Ketiga, inilah cara terbaik untuk kita ajar majikan tempatan yang mendiskriminasi pekerja tempatan. Tak perlu protes, tak perlu serang premis negara. Tapi sebenarnya majikan-majikan ini bangsa apa? Apakah bangsa Melayu, apakah bangsa India, apakah bangsa Cina, atau bangsa Bangladesh? Tentu ini membingungkan ya. Tetapi prinsip dari orang memang berbisnis adalah mencari pengeluaran sekecil-kecilnya dan mendapatkan keuntungan sebesar-besarnya. Nah, kalau ini berlaku, ya maka tidak ambil pusing ya. Siapapun kebangsaan dari majikan itu akan tetap mengambil tenaga kerja yang paling murah. Cukup kita tekan mereka ni semua menerusi saluran undang-undang. Dan yang paling penting, guna sajalah TikTok untuk menularkan salah laku majikan tersebut. Tapi yang ini, yang TikTok ni kita guna bila semua saluran yang kita pergi tu tak berkesan. Maka akhirnya kita tularkan sahaja dekat TikTok. Korang bayangkan, kalau pekerja asing yang korang bantu tu rupa-rupanya masuk secara haram, lagilah teruk majikan tu benar. Jadi marilah kita melawan dengan cara yang bijak. Ingat, kita ramai, mereka tu segelintir saja. Tolong sebar luaskan seruan saya ini pada semua kawan-kawan pekerja asing di Malaysia dan juga pekerja tempatan, dan saya jemput kawan-kawan pekerja asing di Malaysia juga untuk follow TikTok saya ni supaya saya dapat kongsikan lebih banyak kaedah untuk anda perjuangkan hak anda menerusi saluran yang betul.
Baru ini negara Bangladesh telah minta Malaysia tahan dan hantar pulang pengasas syarikat Bestinet atas dakwaan kesalahan jenayah-jenayah yang begitu serius seperti money laundering, human trafficking dan juga pemerasan. Dan kerajaan kita bukan sahaja tidak hantar individu itu pulang ke Bangladesh, apa yang kita buat adalah anugerahkan dia dengan kontrak bernilai berbilion-bilion ringgit. Dan korang tahu tak apa part yang paling best? Kita masih tak tahu sama ada kontrak itu telah diberi melalui tender ataupun tidak. Melayu malas konon, Melayu memilih kerja konon, Bangla lebih rajin konon. Oh, rupa-rupanya itulah naratif fitnah jahat segelintir sang majikan tempatan untuk tak nak bayar gaji minimum kepada pekerja tempatan. Sebelum saya sambung, tolong repost video ni supaya lebih ramai orang sedar bahawa di negara kita wujud segelintir majikan yang khianat. Majikan tempatan rupanya yang berbuat seperti ini. Mereka tidak mau mengambil pegawai dari orang tempatan karena lebih mahal dibandingkan dengan pekerja asing yang mungkin ya ilegal juga. Oh, patutlah sayang sangat pada Bangla sebab mereka ni terima apa sahaja gaji yang diberikan. Dasar pengkhianat, sanggup memfitnah anak tempatan sebagai malas, sanggup membiarkan anak tempatan merempat tanpa pekerjaan, sanggup mengeksploitasi pekerja asing hanya semata-mata nak kaut keuntungan berlipat kali ganda. Jangan samakan hak pekerja orang asing dan hak pekerja orang tempatan. Orang tempatan kita ada anak bini yang nak disara, ada kereta dan motor yang nak dibayar, ada anak yang nak dihantar ke sekolah, ada insurans itu, ini dan sebagainya yang nak dibayar. Sebenarnya bang, sama aja ya. Tenaga kerja asing yang datang ke Malaysia, mereka pun punya keluarga, punya harta benda di negaranya yang harus dipenuhi pembayarannya. Jadi sebenarnya ya nggak ada bedanya ya mengenai kebutuhan manusia. Hanya saja di sini, kalau menurut mantan Perdana Menteri Malaysia, Mahathir Mohamad mengatakan bahwa memang orang tempatan itu adalah pemalas ya, dikarenakan banyak sekali peluang-peluang pekerjaan di level bawah ya yang membutuhkan tenaga berkeringat. Ini nggak ada orang Melayu yang mau. Jadi ya wajar saja bila ini diisi oleh warga asing. Tak sama dengan tanggungjawab pekerja asing. Sebab itulah gaji yang anda perlu beri kepada pekerja tempatan tak boleh sama macam pekerja asing. Moga Allah memurahkan rezeki dan melipat kali ganda rezeki majikan tempatan yang menjaga kebajikan pekerja tempatan mereka. Dan moga Allah tidak beri ketenangan kepada majikan tempatan kita yang khianat, yang sanggup fitnah anak tempatan, menolak pekerja tempatan dan mengeksploitasi warga asing. Saya mohon kepada pihak penguatkuasa supaya ambil tindakan tanpa tolak ansur kepada majikan yang melanggar undang-undang dan kepada rakyat. Ayuh, kita lawan para pengkhianat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, tahun 2025 ini adalah naik tahtanya pekerja-pekerja asing yang berasal dari Bangladesh dan kemungkinan juga India. Kenapa? Karena biasanya warga asing dari Bangladesh, India ini mereka bekerja di sektor-sektor yang membutuhkan tenaga dan berkeringat seperti sektor perkebunan, pertanian, kemudian konstruksi ya, kemudian juga sektor-sektor yang memang tidak disukai oleh warga negara Malaysia itu sendiri ya, bangsa Melayu Malaysia sendiri tidak mau melakukannya. Nah, di tahun 2025 ini ada rencana ya bahwa yang akan diimpor oleh Malaysia dari Bangladesh ini adalah tenaga kerja yang kelasnya bukan kelas bawah ya, tetapi adalah kelas yang menengah. Jadi di sini pekerja di Malaysia yang berasal dari Bangladesh terutama ini adalah pekerja yang naik tahta. Karena apa? Mereka akan ditempatkan di tempat-tempat yang cukup bersih ya. Jadi bukan di perkebunan, bukan di pertanian ya, tetapi di tempat-tempat yang seperti di pabrik ya, untuk masalah manajemen, untuk masalah mungkin menjadi operator ya dan lain sebagainya. Nah,
bagaimana dengan tenaga lokal atau orang Melayu sendiri di Malaysia? Sampai sekarang beritanya ini tidak ada, ya, antara keberimbangan tenaga kerja yang akan didatangkan dari Bangladesh, kemudian juga bagaimana nasib dengan tenaga kerja bangsa Melayu yang ada di Malaysia. Nah, ini tidak ada informasi yang beredar, ya, jadi belum bisa dipastikan apakah tenaga kerja dari bangsa Melayu Malaysia sendiri itu akan mendapat tempat yang cukup untuk bekerja di sektor yang sama, yaitu di kelas menengah. Nah, tentu saja ini suatu kebanggaan yang luar biasa, ya, bagi pekerja di Bangladesh karena mereka bisa naik tahta di bidang pekerjaannya di Malaysia. Nah, ini atas permintaan dari kepemimpinan sementara di Bangladesh ketika PM Malaysia Anwar Ibrahim berkunjung ke Bangladesh. Mungkin strateginya adalah hubungan bilateral di mana terjadi semacam barter, ya. Jadi kemungkinan Malaysia ada investasi di Bangladesh, sementara Bangladesh menawarkan, ya, bahwa mereka harus mengirim tenaga kerja ke Malaysia sebagai barternya. Nah, kita tidak tahu secara pasti seperti apa. Namun di sini tentu saja menimbulkan, ya, ada yang pro dan kontra dari masyarakat Malaysia itu sendiri mengenai kondisi ini. Tapi kita coba nanti lihat, ya, di tahun 2025, kemungkinan di bulan Januari atau mungkin Februari, ya, ini kita bisa saksikan bagaimana penempatan tenaga kerja asal Bangladesh ataupun India untuk bidang di pekerjaan menengah, ya. Nah, mudah-mudahan kita bisa mendapatkan informasinya secepat mungkin. Oke, teman-teman, informasi dari Pade cukup dulu sampai di sini. Kita ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.